Bâ'ân mon terro tarèk ka bhâdhân rèya seggher, arè bâ'ân mon terro sakè'-sakè' tengnga. Carana dâ' remma, bâ'ân satèya mellè kopi Arabica. Ngala' sasèndhu' bhâi, gelas kènè'. Marè campor apa? Nyarè tellor puyuh. Palèng sakonè' tello'an. Ta' mèrana. Normal papètto'. Palèng bânnya' 11. Kèngèng nangka. Sèramè aèng. Enga' sè aghâbây kopi rowa. Aèng panas. Carana ghulâ ka kanan, yâ. Ghulâ ka kanan. Pèttong kalè. Carana dâ' remma. Buru pas bherri' maddhu. Bânnè ghulâ. Siapkan maddhu asli. Ghulâ. Jârèya du kalè saminggu. Rebbhu malem Kemmis ngènom. Jum'at malem Settong ngènom. Paham, yâ? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketika ada seseorang mengucapkan salam, "Assalamualaikum," ka'dinto kalau diterjemah, "Moghâ-moghâ ajunan sadhâjâ èpasalamet sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala." Tentu jawabannya harus yakin, tegas, dan kompak. "Waalaikumsalam, èngghi Kèyaè, moghâ-moghâ padâ èpasalamet sareng Allah." Saat ini Indonesia belum aman dari Covid. Masa pandemi corona. Tidak semua kegiatan dan aktivitas pengajian itu bisa. Arè mangkèn ada empat kegiatan yang digagalkan pengajian kaulâ. Di Jenggawah, Balung, Jember, jika kita oleh izin. Alhamdulillah, ka'dinto bisa, tentu dengan protokoler kesehatan. New normal, aktivitas boleh dilakukan, jangan lupa masker, social distancing, ada juga tempat cuci tangan. Kaulâ ngangghuy masker. Coma karena sampèyan ta' ngangghuy, ghi' bukka' ghi' bhunggul nèka sebut. Ta' ollè sombong ka panyakèt, ta' ollè tako' ka panyakèt. Sombong terlalu enteng ndak boleh. Ko' tako' terlalu ta' ollè. Kenapa? Karena urusan ruh dan kematian adalah urusan Allah. Yakin nih. Sebelum ada corona, rèng matè cè' la bânnya'. Penyebab kematian tidak hanya corona, nongngep ka songay matè. Palèng cepet tapor ghellap matè, sanèka lho. Nyangsang ka listrik, ghi matè. Artinya apa? Torè pakompak. Ghulâ ngolok salam, moghâ-moghâ padâ èpasalamet sareng Allah. Dhâddhi jhâ' du'-nondu'. Mon bâdâ pangajiân jhâ' du'-nondu'. Sebab nondu' nèka ada dua kemungkinan. Kemungkinan pertama, tafakkur, tadabbur, mèrengngaghi dhâbuna kèyaè ongghu. Sè nomer dua, ngèdhâ asli. Dâri korang mapan mon ngèdhâ. Mon karena, coba saya ulangi lagi, biar semangat gitu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alladzi ahalla lana nikaha wa harrama lana sifa wa au'ada ilai. Al-qail fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha "Wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika la ayatil liqaumi yatafakkarun." Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Hadratal kiram, sadhâjâ para kèyaè, sadhâjâ ghuru ngajhi sè bâdhân kaulâ amolja'aghi. Sahibul hajah, Bapak Suci sekeluarga, yang tentu siang ini cukup berbahagia. Saudara mempelai Imron Rosadi beserta pasangannya Saudari Suci Maharani yang prosesi akdun nikahnya sudah selesai dilaksanakan. Kapan ya? Kemis kemarin. Coba Imron, kemari, Nak. Sini, Nak. Arè komandana. Toju' na' bân ko'. Toju' na'. Penting kaulâ èsabâ' è adâ' oleh karena sabda Nabi, "A'linun nikaha waj'aluhu bil masajid wadribuhu alaihi bid-dufuf." Tampa'kan papaddhâng bâ'na mon makabin ana' jiyâ. Bâdâna walimahan nga' nèka tujuannya litasyahhud, persaksian. Sapa sè kamantan, pajellas, nèka lè sè akabin. Andai saja besok entar ka pasar, abhâreng orèng binè' saudara Imron ini yang namanya Suci, sampèyan saksèna, mereka halal, sudah melangsungkan akad nikah. Sah secara agama, sah secara hukum normatif. Mangkana bân ghulâ èpakadâ'. Sampèyan malè paham betul. Ini loh, Imron. Sè nomor dua, na', tausiah engko' ka bâ'na. Jadi lebih kepada Anda. Peringatan tausiah engko' satèya rèya. Mon sè è adâ' engko' rè kan pemain lama mon rèya la. Beda dengan pemain baru. Mon dhâggi' pemain baru, agresif. Ke mana bola pergi dikejar. Ka adâ' ètabâng, ka budi ètabâng, nyapsap ka gawang èlonca'è. Arè mon ghi' pemain baru, beda bân sè po-seppo rè ta' patè la. Jârèya ta' patè nabâng ka bal jiyâ la. Ta' kèra èkalindhingngaghi bal, jâ' ta' èdu-tandu. Sampè' bal ngoca', "Molè ko' mon ta' ètandu'a sakalè." Nah, kèdingngaghi yâ, Jang. Ma' pocet, bân. Jhâmana korang, korang istirahat, ya. Nanti saya kasih apa, terapi jamu. Pertama, Kanjeng Nabi pernah ditanya oleh sahabat, "Man miskin ya Rasulullah?" Pasèra orèng sè mèskèn neng è dhunnya ka'dinto, Ghustè? Pasèra orèng sè palèng mèskèn è dhunnya? Jawaban Nabi itu miskin, miskin, miskin. Tello kalè. Lafaz Arab kalau diulang tiga kali, itu menunjukkan litaukid, ongghu-ongghu mèskèn rèng lakè'. Sapa orèng lakè' sè palèng mèskèn? Rajulun laisa lahu imra'atun, iyâ rèya orèng lakè' sè ta' andi' binè, jârèya orèng lakè' sè palèng mèskèn bâdâ è dhunnya. Dinah makè la bânnya' mobil, la bânnya' sabâna, bânnya' perusahaanna, la andi' sepeda motor Ninja. Mogi la, tapè ta' andi' binè, malarat, mèskèn. Duwâ' ghellu' knalpot tadi. Iyâ, konglas, yo. Sabhâligghâ orèng binè' sè palèng mèskèn. Miskinatun, miskinatun, miskinah. Mèskèn ongghu orèng binè', mèskèn tello kalè. Sapa orèng binè' sè palèng mèskèn? Imra'atun laisat laha rajulun. Iyâ orèng binè' sè ta' andi' lakè, itulah perempuan yang paling miskin dalam kehidupannya. Kenapa, Kiai? Karena Allah menciptakan kehidupan ini selalu berpasangan. Ada pejantan, ada betina. Ada kanan, ada kiri, ada atas, ada bawah. Ada laki-laki, ada perempuan. Dhâddhi, mon bâdâ orèng lakè' terro ka rèng binè', syukuri. Mon pa'-bapa' sèttong sa'at andi' ana' lakè', pas terro ka ana' binè'na tatangghâ, sedangkan umur sudah cukup, syukuri. Pas ngoca', "Ghulâ bhâkal napa?" Dhâk-dhâk bughi, ghâ. Alhamdulillah, Cong. Bârâs berarti bân, Cong. Bârâs. Jhâ' ghighir, dâ' remma ra bân, jhâ' ghighir, Pak. Sè palèng pelengngen mon andi' ana' lakè' pas ta' endâ' èpabhâkalè. Sampè' omor 30, 40 ta' endâ' bhâkalan. Lakon neng kandhângnga sapè malolo. Neggu' bunto'na sapè jârèya. Itu perlu dicurigai. Atal bahaim, manusia yang suka binatang. Dhâddhi, mon bâdâ orèng lakè' pas terro ka rèng binè', wajar. Pas bâdâ orèng binè' senneng ka rèng lakè', wajar, lo. Al-a'radil basyariyah, sifat-sifat kemanusiaan. Kita bukan malaikat. Mon malaikat jhâ' ta' akabin, jhâ' ta' andi' napso. Malaikat ta' andi' dhusa, wajar. Mereka memang tidak punya hawa nafsu. Malaikat ta' andi' mattowa, malaikat ta' andi' bapa', iyâ ta' andi' dhusa, jhâ' ta' andi' eppa'. Tapè mon ghulâ bân biyân, sapa sè ta' andi' dhusa? Ka bapa', ka mattowa, sapa sè ta' andi' sala? Jhâ' kecenderungan orèng rèya sopan mon teppa'na lamaran. Ghu, mon ghi' lamaran. Sè ta' biyasa songko'an malè songko', Pak. Songko' la mapan dho ghi' setrika. Tapè nga' cocco'an parao masih neng adâ'. Beda. Aro mon pemain lama bisa ghi. Songko'an rèng-mèrèng ta' tao karo'na la, Cong. Sompek la mon pemain lama. Bânnya' rèng aparlo sih. Coba mon pemain baru, bagus ghi' bân ko' songko'. Mon pemain lama, Pak, bâdâ sè terkep è attas songko'. Bâdâ apa sè abhâjâng ta' sanolap? Berarti panyo'on rebbhâ bân arè songko' jârèya. Ko' kan ngangghuy sè bunter. Malè ta' ètemmo kep-terkepna rè ka bârâ' ka tèmor. Dhâddhi, orèng lakè' sè palèng soghi, kaya, mereka yang punya istri. Karena ini kebutuhan hidup, Bapak. Pernah ada sahabat sè mator ka Kanjeng Nabi, "Abdhina ta' abinèya, Ghustè. Abdhina apasa'a terros, Ghustè, untuk mendapatkan surganya Allah." Kanjeng Nabi nèko murka, memerah wajahnya. Jhâ' abhânta orèng sè palèng semma', Cong, ka Allah. Sè palèng semma' ka Allah rè engko'. Tapè engko' akabin, Cong, ta' pas neng masjid malolo. Sè palèng semma' ka Allah rè engko', tapè ko' ngakan, Cong, ta' pasa-pasa terros. Engko' Senin Kemmis ta' pasa. Jadi bukan alasan. Ta' akabin polana abâ' semma' ka Allah. Ini alasan. Malah akabin rè ghânjhârân, asalkan niyatta bâ'na teppa'. Niyat ngajhâk sè binè' rè kaangghuy semma' ka Allah. Sè nomer dua, niyat ngèlangngaghi kajhubâ'ân hawa nafsona bâ'na agar kemudian tertuangkan kepada istri untuk menuju surganya Allah. Jadi niyat teppa'. Lah, karena bâ'na sopan alamar, sèpa' carana mènta, ètarèma bân mattowa. Lah, jhâ' sakèng ta' bhender carana mènta, demi Allah ta' ètarèma. Ghulâ kan andi' ana' ghi. Pasoghi'in orèngnga. Patèngghi'in pangkat jabatna, pakaramatèn dhâddhi kèyaè, tapè carana mènta ta' bhender. Wallahi ètolak, Pak. Kenapa? Harga diri yang tidak bisa dibeli. Kan pasopan. Pakomo' ngolok salam. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Jhi komo' tellu jhi sala nga' jârèya, Ustaz. "Assalamualaikum." Mangkana mon ghi' lamaran, dho, èsoro ngakan, hanya memainkan tiga jari. Tello ghârighi'. Kenapa? Ada penilaian mon ghi' teppa'na lamaran. Ècothèk, ècothèk, èghâris, Pak. Coma sakonè', na', pangakananna. Can mattowana. Jawaban menantu ta' langkong kebiasaan ka'dinto abah. Can tatangghâna colo' carpak malolo. Cè' kataran dâri bâri' ngelem cang. Tapi ini action, ya. Iyâ, mon ghi' lamaran, pas lèma ghârighi' dhu'-karodhu' ta' karejjhâ mattowa. Nambo polè. Ku, ma' teppa' kowes-kowes masih tang mattowa. Jadi action dulu. Èsoro ngakan. Kayaknya begitu. Èsoro nginum. Udah banyak variasi minuman. Ada teh, ada kopi. Terkadang ada minuman yang menyegarkan. Krating Daeng dan Extra Joss. Tujuh variasi minuman, ta' ènom bân bânto. Sampè' mattowana ngoca', "Apasa, Na'?" "Bhunten, Kè." "Mon ta' apasa, ènom, Cong. Nè sarembu' ngo'-congo'an è labâng, Na'." Hanya menuangkan air Aqua ka gelas. Ètegghu' gelas bân manto, doa dinyaringkan. "A'udzubillahi minasyaitonirrajim." Sampè' tatangghâna ngoca', "Ya Allah, santrè dimma mantona, Pak? Jhâ' ghu ma' ngènom aèng, la a'udzubillah." Arè mon bi' nasè' marèna, atahlil mantona bâ'na rè marèna. Coba, sound system, treble-nya dibuka. Engko' la molaè bâk perrat polè la. Treble-nya dibuka. Cek sound. Tes satu. La apa nyaman, Cong? Pokokna urusan jiyâ urusanna bâ'na. Mon bâ'na ta' bisa mateppa' jiyâ, bâ'na sè pidato, engko' sè mateppa' jiyâ rèya dâggi'. Mara maèn lik-bâlighân dâ' iyâ bhâi la. Adâ' ko' ta' andi' sowara ko' satèya. Para hadir, para rabu sè bâdhân kaulâ amolja'aghi. Dhâddhi pasopan ka mattowa, yâ. Satèya ko' ngabâlâ ka bâ'na. Suci Maharani rè èbâghi ka bâ'na. Bânnè polana rèng towana ta' mampu makanè. Sampè' satèya wallahi mampu. Arapa ma' èbâghi ka bâ'na, Imron? Karena mertua Anda itu yakin kalau Anda adalah laki-laki yang bertanggung jawab. Andai saja mertua nggak yakin, nggak mungkin diberikan. Mangkana kepercayaan orang tua itu tolong dijaga. Dhâddhi mon Suci Maharani èbâghi ka bâ'na teppa'na din-raddhinna, Na', nyer-ngènyerra, pertahankan kecantikan itu. Jaga betul. Mon pas sataon, 2 taon, 4 taon, 5 taon, Suci semakin cantik, aura kecantikannya semakin nampak. Wallahi senneng mattowana, dhek-dhek bhuki ka bâ'na, kaso'on, Cong. Tang ana' èkabin bân bâ'na jhân raddhinna. Terima kasih, anakku. Kabâghi kopi bân mattowana. Mon jhân raddhin. Tapè hènga' mè' èlè 2 taon Suci, ghewar paha jhâlân. Nyètèng kanan, nyètèng kiri. Tadâ' pa' kedhâ-kondhâ' la robbhu. Takerjhât mattowa. Ya Allah, Imron, na', Cong. Ma' èpakarè kalahèr tang ana' bân bâ'na. Pola èdhu'-karodhu' malolo bân bâ'na. Tolonglah ingat, etap di masanya ngetap-ngetap. Radiator, kita lihat, klakson semuanya. Oke, lihat. Kènga'è kan bâ'na soro ngenna', engko' malè paham, bâ'na. Kènga'è, opènè. Carana ngomèdhâ rèng binè', yâ, jhâ' biyasa'aghi ghighir ka rèng binè'. Orèng binè' rè amanah, dâ' iyâ mon terro ta' ghighir, dâ' iyâ, Cong. Saya memahami istri saya itu amanah, titipan Allah. "Fa innakum akhadtumuhunna bi amanatillah, wastahlaltum furujahunna bi kalimatillah." Jadi perempuan itu bukan hanya titipan mertua, tapi hakikatnya adalah titipan Allah Subhanahu. Open ka binè berarti open ka titipanna Allah. Sayang ka binè berarti sayang ka titipanna Allah. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Ma akraman nisa illa karim." Ta' molja orèng lakè' di hadapan Allah kecuali laki-laki yang memuliakan istrinya. Dhâddhi mon terro ghâmpang rejhekkè, opènè sè binè', karena itu titipan Allah. Dan sekali khianat, bohong kepada istri, berarti Anda sudah mulai mau bohong kepada Allah. Kèdingngaghi, Cong. Dhâddhi pamapan ngolok. Kanjeng Nabi bhâi ngolok rajina, "Ya Humairah. Ya Humairah, wahai yang merah pipi." Ngalem Kanjeng Nabi. Karena karakter perempuan itu memang senang dimanja. Perempuan itu senang disanjung. Selamanya perempuan itu senang diperhatikan oleh kaum suami. Kènga'è, jangan lupakan perhatian kepada istri. Iyâ bâ'en, makè ta' ngoca' "Ya Humairah", yang kira-kira senang lah. Ngoca' "Adhi'" ta, "Wahai Dinda", bagus kan? Otabâ "Sayang", èjâi seppo-seppo rè. Bilâ polè nèndhâ Kanjeng Nabi. Mon bâdâ nyai ngocèk sambel neng è dâpor, sakali-kali panggil, "Sayang." Mon ta' alonca' bân cekko-cekka nyai jâ ngajangko. "Apa sih, Ayah?" Mon ta' èko. Kobâsana odi' mon nga' rè, jâ. Bân ma' nga' lèngan, ngoca' apa, bân? Coba lah sayang, engko' ka ma' nyèndhâ, "Yang, ke mana ya?" Dia mesti "Abi". Bilangnya "Abi". Ndak apa-apa. Karena anak itu bisa, istri dengan suami. Bisa jadi suami itu menjadi seorang ayah. Tatkala yang berbeda, dia menjadi seorang kakak. Tatkala yang lain, dia menjadi seorang sahabat. Akan dengan ini. Jadi posisi Anda itu posisi bagaimana bisa menyenangkan kepada istri. Sayang, apa sih, Ayah? Lah, mon terro pagghun raddhin dâ' remma, menu makanan dijaga, Na'. "Kulu mimma razaqakumullahu halalan thayyiba." Kasih makan istrimu. Standarnya apa? Halalan, makanan-makanan yang halal. Halal itu apa? Sesuai dengan syariat ajaran agama. Standarnya di situ, nah. Tidak yang haram, yang halal. Sè nomor dua, thayyiba. Makanan yang baik. Kalau menurut medis, yang bagus itu penuh gizi dan vitamin. Gizi, daging-daging. Ghu-lagghu, rawon. Siang, soto. Malem, lalapan. Mènom aja, es jeruk, jus wortel. Penghilang kolesterol. Ènter-ter bâdâ 4 bulân. Mon ta' amènnya' bhuki ka sè binè' jhâ'-jhâ'. Sip. Kèng bâ'ân, Pak. Karè lè'èrra bhândhèng candhèngnga, Pak. Iyâ, mon ta' mampu, jujur ka sè binè'. Engko', wuh, terlalu tinggi menunya Kiai itu, Dek. Masa kok kodhu rawon malolo bhender? Iyâ, jujur bhâi la. Kok mampuna, Pak, lop-kolop bhender, Lè'. Ghu-lagghu dun labu. Siang gubis, malem nyarè'aghi arnong ka bâ-sabâ, dè. Iyâ, kèng ta' patè raddhin mènga' rè, Pak, na'. Mon kemma èter-ter ka lop-kolop malolo. 7 taon èberri' dun labu malolo. Iyâ, bu kalembuwân sè binè', Pak. Ngersè sakonè' akento' sè binè'. Bâ, ma' akento', Lè'. Gubis mèrè bân dun labun, dè, Kak. Lah, sapa sè sala? Iyâ, sè lakè' ta' patè bhender. Lah, mangkana dâ' remma kok carana? Adu'aaghina bâ'ân kabbhi rèya. Saudara Imron Rosadi, mudah-mudahan pertama digampangkan rezekinya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bângal akabin, bângal abâlânjâin. Ayyat'amaha idza ta'ima wa ayyaksuha idza iktasa. Kewajiban memberikan nafkah makan, kewajiban memberikan aksesoris perhiasan, bahkan jaminan kesehatan, tanggung jawab bâ'na. Kan bâ'na sè ngoca', "Qabiltu," ya, Mak? "Qabiltu nikahaha wa tazwijaha bil mahril madzkur halan." Itu MOU, nah, perjanjian kontrak. Dhâddhi bânnè, kan èpassra'aghi bân rèng towana, "Ankahtuka wa zawwajtuka," itu sighat. Saya nikahkan, saya kawinkan anak perempuan saya yang bernama Suci kepadamu orang laki-laki yang bernama Imron Rosadi. Hanya dengan mas kawin berapa? Pas bâ'na ngoca', "Qabiltu nikaha," saya terima nikah dan perkawinannya. Peralihan tanggung jawab. Bukan hanya saksinya pegawai pencatat nikah, Allah dan malaikat saksinya. Sejak itu mengalirlah tanggung jawab. Mon bâri' Suci ngakan ka eppa'na, ghân qabiltu, itu kewajiban Anda sudah. Mon bâri' Suci sakè' èghibâ ka dokter bân bapa'na, sejak qabiltu, Anda sudah yang wajib membawa istrinya ke dokter itu. Berat beban Anda. Ngartè? Iyâ, ta' osa sossa, Cong. Mon satèya ghi' bânnya', karèn parlo bânnya' dhâggi'. Tè-satè la du'-karodu' 2 arè 3 arè. Tapè dâ' budi rèya. Sala abâ' kèrè po-cobâna, lo. Dhuli alako, la. Mungkin bâ'na atanya, "Alakowa napa ghulâ, Kèyaè?" Iyâ, jhâ' atanya ka engko', Cong. Engko' bânnè Dinas Tenaga Kerja. Engko' bânnè Dinas Disperindag. Tapi aku yakin Anda orang yang cerdas. Ghulâ ngoca' ka Imron, èstona ngoca' ka sampèyan kèya. Jadi secara khusus ka Imron, tapi secara umum ka sampèyan. Mon terro ghâmpang rejhekkè, ya usaha, kerja. Tadâ' orèng ju'-toju' èkaghâri bakso, tadâ'. Ghulâ dhibi' maghi kèyaè, toju' neng è adâ'na bârung Larasati. Sè ta' ètanèngè nèka, polana ghulâ ta' mènta. Kan berarti kodhu mellè kèya ghulâ, Pak, neng ka'issa', Pak. Arèya kèyaè, Cong, apa mellè, Pak, Cong? Artèna kodhu kerja, Pak. Alakowa napa, Kèyaè? Jangan tanya sama saya. Antum a'lamu bi umuri dunyakum. Anda lebih tahu mau kerja apa. Karena Allah memberikan profesi kepada setiap orang yang berbeda. Tapi yakinlah kalau Anda itu makhluk yang paling bagus. Masa' ghulâ bân sampèyan kala ka wâng-ghuwâng, Pak? Masa' ghulâ bân sampèyan kala ka cekcek, Pak? Cekcek, Pak, odi' neng è amper. Ka bârâ', ka tèmor, ta' sampè' ka dâpor, Pak. Polempo rèya cekcek. Padahal cekcek ta' mèlo du'uman PKH, Pak. Jhâ' anteng rèya. Tidak malukah kita kepada laba-laba? Tidak malukah kita kepada ghât-ghâtteng, Pak? Untuk cari makan, dia usaha nyambung benang, Pak, dari satu pohon ke pohon yang lain. Aghâbây bengko, Pak. Wallahi, ghât-ghâtteng tadâ' sè nolongin, Pak. Mon empèyan aghâbây bengko, ghi' bâdâ tatangghâ sè alènga', aberri' kopi, dhâng-kadhâng ngèrèm tahu, dhâng-kadhâng ngèrèm tè. Ghât-ghâtteng, Pak, tak ada yang membantu. Tidak malukah kita? Bu'-kelbu'ân, Pak. Sala bâdâ angèn makettek ghât-ghâtteng, ya Allah. Makhlukka Pangèran. Alèkser saarè bhenteng, Pak. Sala marè, jhâring èghâghâbây, palèng neng satengnga mèter. Enga' ghâddhâng, enga' talam, ya, Bu. Alamma ghât-ghâtteng. Pas nyalpang neng è tengnga. "Wa 'ala rabbihim yatawakkalun." Hanya kepada Allah mereka pasrah. Apa can ghât-ghâtteng? "Ya Rabb, usaha maksimal telah kami lakukan, ya Allah. Jhâring ampon lastarè kaghâbây, coma pakan tetep dâri ajunan, ya Allah." Akelbu' ghât-ghâtteng adzikir, Allah, Allah, Allah. Dalam kitab Jami' Hayawanil Kubra, "Yusabbihu ma fis samawati wa ma fil ard." Seluruh hewan itu bertasbih kepada Allah. Allah, Allah. Nabi Sulaiman ngèdhing ka dzikir. Mon Pak Sulaiman na' dâ' sè ngèdhing ka jârèya. Ghât-ghâtteng adzikir, gerpas dhâng-kadhâng. Ghât-ghâtteng, Pak. Makè alamma ghun pèra' enga' talam ro, ngakan rèya. Dâteng sèsèt nabrak èkakan. Rahman Rahimnya Allah. Tadâ' sèsèt, ghepper dâteng polè. Menggoda ghât-ghâtteng. Maju, mundur, maju. La lonca' ghât-ghâtteng, mundur polè, ghepper, cong-ocong. Maju, mundur, cantik. Maju polè, cekka', Pak. Dârâ macan tompes bân, mon satèya bân kakan kok marè, Pak. Kakan. Marè ya, bâlâng dâteng. Rajâ rejekkè mon bâlâng rè, bisa nemma arè kakan. Tapè ta' saterrossa ontong, Pak. Apes rè sèttong sa'at bâdâ. Bâk buru nabrak, Pak. Jhâringnga budhul, ghât-ghâttengnga ghentang, Pak, ka bâbâ. Korang ajhâr, sapa nabrak engko' mang arè-arè? Manossa dâ'iyâ kèya. Sèttong sa'at ontong namen bâko, namen bhâbâng ontong samangka, suatu saat akan jatuh. Jatuh bangun hal yang biasa. Yang penting, "Wala taqnatu min rahmatillah." Jangan sekali-kali putus asa terhadap rahmat Allah. Coba ghât-ghâtteng ngakan, Cong. Sampèyan ngoca' ta' tao nyarè pakan. Padahal to'ot sampèyan, wallahi rajâ'ân bân to'otta ghât-ghâtteng. Alam sampèyan lèbâr, Pak. Ghât-ghâtteng ghun pèra' enga' talam, wa. Bisa ngakan. Sampèyan, bisokè rè lèbâr, Pak. Bârâ'ân Situbanda rèya ghi' bâdâ Probolinggo, dâ' bârâ' Sidoarjo, dâ' bârâ' Pasuruan, Surabaya. Itu alammu. Mowang parlo ka pao, tombukan pao. Sapa sè mateppa' bhungka, ya Allah? Sè la abuwâ pao, bisa èkakan, bisa èpatebbhâs dhâddhi pèssè. Ma' ngoca' ta' open Allah. Kita yang tidak banyak bersyukur. Namen parsè, namen nyèyor, ka tegghâl, tombukan nyèyor. Sè la tombukan nyèyor, apana sè ta' paju? Mara. Jhânora, paju. Lèntèna kettok dhâddhi po-sapo, paju. Kan èberri' otak, kecerdasan manusia. Èberri' dhughân, paju. Èberri' nyèyor, paju. Bhungkana nyèyora, kettok dhâddhi lambhâng sasaka, paju. Kèng manossa tadâ' sokkor. Èsoro namen tadâ', nyèyora orèng sè èpolong neng tegghâl. Jârèya jâ' nebbhu' kèng ta' ko-ngako. Cong, asèpa' dhâddhi orèng na', mon terro barokah odi'. Kreatif. Ta' andi' tegghâl sabâ', dâ' remma carana? Ya, kreativitas, nyuting. Anu, maghi ju'-toju', ollè pèssè. Arè ko' mon mancing, misal ka bârâ' ka tèmor, mestè noro' engko' dhâggi'. Hadra, kreativitas tangan, nabbhu hadra bân arè. Berkat bân arè. Nga' Kè Malik, neggu' mik, arè. Pèssè. Ah, tao polè, ya, diri dâ' remma. Enjâ' arè, arè, conto, na', conto, na'. Kalau tangan-tangan yang kreatif bisa main bulu tangkis, memenangkan pertandingan internasional, dari tangan mereka mengharumkan nama bangsa. Berapa? 1 miliar dari Menteri Olahraga. Tidak lagi dari sponsor raket. Susi Susanti, soghi polana tanang. Ta' mampu main bulu tangkis, ajhâr, norkop orèng. Tinju, tinju. Bânnè rèng ju'-toju' èterkop neng pèngghir jhâlân. Dipiring, na', tindak pidana ringan. Menyakiti, melukai orang lain secara sengaja, 6 bulan penjara tuh. Mon cè' engko' daftar ka POAKAS Probolinggo, padâ anggona, Raja, padâ maèn tinju. Kanca ghulâ nèka kèkèt malolo. Kènè pondhuk sabbhân. Mon rèk-kerrèk ghu arè. Sombong. Karena sombong, fasilitasnya mungkin. Terro tinju, yuk. Ta' andi' pèssè ko', engko' sè ngongkos. Ghi' neng Tanjung. Yah, urunan, bâdâ Raja Far polè urunan. Pola mè' ollè hadiah. Ayo lah. Ko' jhât ghâtel terro kèkèt malolo. Yâ, aterraghi, daftarraghi, Bang. Ghulâ sè ngaterraghi kaduwâ, sè nyambi anduk, napa sè sot-ngosot ghulâ. Ring pertama, torkop kalènger, bâ, ka jâ ghulâ. Èdina, Bang, ghulâ, bâ, ta' èkala' polè jâ. Bu, ma' èdina ko', yâ, dus-nodusin, bâ. Sè daftar engko' torkop sakalèyan bân kalènger ngajhi. Molaè dhibi' la, naksè dhibi' ko'. Lha, cè' engko'. Atau apa, Kè? Kakimu. Kaki yang berkreativitas bisa menjadi pemain sepak bola antar klub kabupaten saja, dengan keharuman kakimu itu menendang bola, itu gampang untuk menjadi pegawai negeri, karena kakimu telah mengharumkan nama daerah. Apalagi menjadi pemain Persebaya, Persib Bandung, Persija Jakarta, sekali tendang masuk 100 juta loh, Pak. Apalagi menjadi pemain timnas Garuda Muda, Indonesia pasti bisa. Èciom. Pada saat akan bertanding dengan Malaysia, Thailand, Jokowi yang hadir langsung turun ke gelanggang. Cium benderamu sebagai bukti bentuk cintamu terhadap bangsamu. Turunlah ke gelanggang, sekali tendang 1 miliar untuk satu kali tendangan. Masukkan ke gol lawan. Dengan kecintaan yang luar biasa, akenca' pemain Indonesia selama ini kalah malolo rèng Indonesia. Cermet ngabâsaghi Indonesia. Korang jhâmo rèng Indonesia. Lah, dâ' remma sè bhender, Kèyaè. Bâ'na iyâ, Kèyaè. Mon andi' soko pamapan. Empèyan sè nèka, Kèyaè. Calathong sè tandhu' bhender. Iyâ, temmora'a, Pak. Bânnè ollè hadiah. Mangkana bâ'na pabhâghus. Lah, mon terro èbukka'a, otek rè dâ' emma. Karna mon ètotop otek rè, pas ta' nemmo lako, Cong. Ka bârâ' ka tèmor ngoca', "Alako apa ko' iyâ?" Èstona bânnè bhumina ta' subur. Indonesia lèbâr, bhumina pagghun, suburra pagghun, ma' bisa ta' nemmo lako. Otekka sè sompet bân Pangèran. Kenapa? Sombong, ta' endâ' sujud ka Pangèran. Ta' endâ' ngakonè kakobâsa'anna Allah. Mangkana bâ'na mon terro ghâghâ'â, kèbâ sujud cèthak. Bu-sebbu, "Shalatu wassalamu alaik." Sebbu, jâgâi suci. Jâgâ, Lè', jâgâ, Lè', sebbu, yo. Dhunnya akhèrat ko' bân bâ'na, Lè'. È dhunnya bâ'na tang binè, di akhèrat kelak, wallah, kamu yang paling cantik di antara deretan bidadari di surga Allah. Ayo bangun. Akalèya' suci, capè', Ka'. Bâ' ayo jâgâ, Lè'. Duh, klop ayo, bâ'. Du kalè, bâ', ngantem malem, kan. Can Imron padâ, Lè', ko' enga' sè èlang ghi' mon tengkèng jâ-kajâ, Lè'. Èpèkol suci ka jeddhing, bâ. La car-kacaran suci cellep ka cellep. Patoron ghulâ kadâ', Ka'. Dâpa' kadâ' jeddhing patoron. Pas ngoca' suci ka Imron, "Ka', wallahi ghulâ senneng dhi' lakè empèyan, Ka'. Ternyata kau laki-laki yang tidak hanya mengagumi kecantikan kaulâ, Ka'. Kali ini aku tahu, kau suami yang menuntun aku mencari ridho Allah. Kau suami yang menuntun aku mencari surga Allah." Pas èrekkep pas Imron, èghellu' pas bân suci, akoto' ka kopèngnga, "Cintai aku karena Allah, Ka'." Pas èciom, èrekkep, èghellu', "Sayangi aku karena Allah." Èghellu', èghellu', marè polè jeddhing. Imron marè polè. Can suci, abâ, can abhâjâng, Ka'. Enjâ', Lè', nutut, nutut, ghi, Lè', nutut. Tello kalè samalem. Adâ' lo' atakbir. Imron ngimami, "Allahu Akbar." Bâ' ma' dâ' iyâ takbir. Karè po-copo napa, Pak, dâ' sakalè nèko. Pas èpa', Jong. Bâ'na mon terro ta' sakè'na tengnga. Bâ'na mon terro tarèk ka bhâdhân rèya, seggher. Arè bâ'na mon terro sakè'-sakè' tengnga. Carana dâ' remma, bâ'na satèya mellè kopi Arabica. Bubun, yâ. Kèdingngaghi. Kopi Arabica, ngala' sasèndhu' bhâi. Gelas gini. Gelas gini to, sasèndhu'. Kopina sasèndhu'. Sabâ' ka gelas. Marè campor apa? Nyarè tellor puyuh. Sakènè'. Palèng sakonè' tello'an. Ta' mèrana. Normal papètto'. Palèng bânnya' 11. Kèngèng nangka jiyâ. Mon meleset dâri jârèya, tadâ' ghunana jhâ' morè. Palèng sakonè' tello'an. Bâh, marè pèkkèr. Normal papètto', ya. Palèng bânnya' 11. Mungkin Anda bertanya, "Ma' tellor puyuh, Kèyaè? Ma' ta' tellor bânnya' bisa?" Loh. Coba kita lihat di kitab Jami' Hayawanil Kubra. Salah satu wa min khawasiha, fungsina tellor puyuh. Puyuh nèka kerrep pangantem, Pak. Bânnya' ghi' ta' merrè, tellor puyuh pèttong kalè pon ghu-lagghu merrè. Dhâddhi pon mon ngangghuy tellor puyuh, berri' papètto'. Sabâ', sèramin aèng, enga' sè aghâbây anu, kopi rowa, aèng panas, carana ghulâ'na ka kanan, ya. Arè, ka kanan. Sèttong ghulâ'na. Duwâ'. Jhâ' ghulâ ka kiri. Matè mala dhin bâ'na jhâ' ghulâ ka kiri. Kènga'è, mè' sala. Ka kanan. Ghulâ ka kanan. Pèttong kalè. Tello', empa'. Maghi la bâdâ rèng ngolok, "Assalamualaikum." Terros kadâ'. Empa', lèma', ennem. Jhâ' jawab. Mè' sala, mon sala bitongan. Pèttong kalè. Pètto' ambuwâ. Carana dâ' remma. Buru pas berri' maddhu jiyâ. Bânnè ghulâ. Siapkan maddhu asli, ghulâ jiyâ. Jârèya du kalè samènggu. Rebbhu malem Kemmis ngènom, Jum'at malem Sabtu ngènom. Paham, ya? Mon la marè sakalè du kalè ngènom samènggu, lakukan kamu dengan istrimu suci. Buktikan bedanya. Pria punya selera. Sara'an bân ghâghâ' hitam rè, Cong. Masya Allah, ta' parcajâ, bân. Kanca engko' rè para' pèsa la. Nè'-binè' dibâri'. Èberri' jiyâ engko'. Ghulâghin jiyâ engko'. Dâri Banyuwangi. Nyamoy ka ma' nyaèna sè binè'. Kè, èkowa. Dâ' remma, apèsa'a, bân. Bhunten, abdhina kowa atanya, èberri' napa lakè ghulâ, Kèyaè? Jhâ' ri'-bâri' 6 bulân sakalèyan apolongè. Satèya, enga' bârâkah lakè ghulâ, Kèyaè. Arapa? Merrè malolo bân arè. Ngetter-ngetter merrè. Lè, bâ'na san-mèsan dâ' iyâ la. Kènga'è, mon bâ'na ta' tao, catet nomer telepon ko'. Mè' atanya, bân, dâ' remma pon ghulâ'na kèya mè' dâ' dhâggi'. Ghulâ-ghu, Cong, jhâ' dhâng-dhâng kol 2 malem nelpon, jhâlân bân ko' ngèdhâ ya pon telponan bân. Lah, lah, terakhir, ibadahna, pasèpa'. Lagi bagi ibadah jârèya, pabânnya' doa kepada Allah, usaha, kemudian berdoa. Insyaallah, na', ghâmpang bân rejhekkèna dengan tanpa meninggalkan doa mertua dan orang tua kamu. Enga' jhâ' labânan ka mattowa. Mon bâ'na sèttong sa'at pas hasèl bânnya' pèssèna, kènga'è. Jhâ' rè'-cerrè' kaangghuy aberri' sadhâka ka rèng towa. Bâ'na ta' bisa mabâli dhâdhâ. Jangankan mabâli dhâdhâ, maka la berri' sapres bân arè bân ka rèng towa. Ta' cokop, jhâ'. Karena orang tuamu yang membesarkan kamu. Dhâddhi, mon andi' pèssè bân sèttong sa'at alako berhasil, tanya'aghi roko' rèng towana. "Roko' ponapa ajunan?" "Gudang Garam Surya ko', Cong." Langsung sapres. Ka'dinto roko'. "Buh, ella, Cong. Sapa sè mènta jârèya?" "Bhunten, ta' langkong abdhina andi' rejhekkè kènè'." Kobâsana mattowa, Cong. Ko' roko'an bân arè. Alhamdulillah, andi' ana' Imron ko'. Alhamdulillah, terkembang rejhekkè. Salencer berapa kali alhamdulillah, doa dari Jhâ' na-majâna, bân. Rèng towana ko' roko'an, "Roko' ponapa ajunan?" "Gudang Garam Surya ko'." Karèsana palencer. Karè du'ân aja. Tong èbâng sareng abdhina kènè'. Jhân mattowana temmo dâ' iyâ, haram ta' èkabâdâ jhâ' karè lencer ko', jhâ'. Jhâ' ta' majâ, ta' paghâghâ mon ka mattowa. Pa' opi. Moghâ-moghâ rajâ manfaat lagi, Pak, ngghi. Kaulâ andi' nèka segghut èghibâ kaulâ nyopir ghulâ ka Madhurâ. Ri'-bâri'na sanga arè. Mon ka Pontianak, ka Kalimantan, ghânèka ghâma'aghin Sorbhâjâ. Kadhâng-kadhâng kaulâ sè pon berangkat polè, ini entar lagi di Pontianak. Neng Batu Layang, kaulâ onjhâng Bupati Mempawah. Ghulâ ènjhâng di Kubu Raya, Kerajaan Al-Qadri. Monjhâng kaulâ hadrahnya Habib Syekh, ceramahnya KH Abdul Malik Sanusi. Ka Singkawang, Singkawang miniatur Cina, perbatasan nih antara Malaysia dengan Indonesia, di Tekong juga. Marèn sangang arè. Andi' nèka kèbâ ghulâ malolo. Kèng ghân Sorbhâjâ mon ka Pontianak. Molè, Pak. Anapa? Sabâb mon andi' noro', nèka tiket pesawat jân bânnya'. Tes Covid 1,5 juta satèya. Tes Covid yang ada di desa masuk ke bandara ndak berlaku. Tes polè, Pak. Lha, pas engko' andi' ma' nyaè noro' pas tes Covid bhâi 4,5 juta. Yâ, ghemmet ollèna konjhângan dâ' sakalè. Molè andi'-andi'. Dâgghi' bilâ, Kè? Ah, sangang arè abâli polè, Rebbhu, tunggu telepon dari saya. Dhâng-kadhâng ghulâ sanèka ka'dinto. Tello arè ghi' nèko ghulâ ka Madhurâ polè, bhuju' Tatango, Propo, Mbah Kholil, Kè Muhammad Gunung Sarè, ghi' bhuru bhuju' Jhânggu' nèka ngonjhâng kaulâ. Sè andi' jasaan Songai Raja. Mbah Muhammad nèka sè rabuin Kanjeng Nabi, menjasa kemudian shalawat nariyah untuk diamalkan. Sareng Mbah Muhammad èbâghi ka Kè Sufyan Miftah, èbâghi Kè Kholil, sampè' Situbondo menjadi bumi shalawat nariyah. Ka' sasanata, ka' maghi Propo Tatango. Sè onjhâng ghi' bhuru ghulâ pidato mènta. Nah, marè nèka bâdâ polè bhuju' è ka'dimma kèya Petapan, Bhângkalan. Sèra nèka Raden Putro Manggolo, putra pertama dari Sayyid Abdurrahman Basyaiban. Sèra Sayyid Abdurrahman Basyaiban, bhuju' Cendana sè bâdâ Kobanyar. Nèka bân taon ngonjhâng ghulâ kèya. Andi' nèka kèbâ malolo. Arè bhuju' ngajhi bân ngajhina. Bânnya' barokahna rèya. Manèka bâgi aè barokah. Semma' ka kèyaè ghi' neng è dhunnya, barokah, Pak. Awalnya neng akhèrat. Rampok, malèng, bajingan sakalè. Tapè semma' ka kèyaè, penghormatan orèng ta' korang, Pak. Ghulâ segghut nyambi rampok, bajingan-bajingan, al-bajigur yang ada di Sumenep, segghut ngonjhâng ko'. Atu-tatu, rampok. Tapè noro' kèyaè, pagghun ciom tanangnga bân orèng. Ghulâ toju', ètoju' ghi. Ghulâ berri' kopi, berri' kopi kèya. Todus nondhu', abdhina rèng jhubâ', Kèyaè. Ma' semma' ka ajunan abdhina pas èhormat bhender. Ghân semma' ka kèyaè hormat. Berkata, padâ. Tapè ghân peccah bân ghulâ, la obâ polè. Mangka ngoca' andi', mara bhâghus sakalè bhâreng kèyaè. Berkat engko' padâ bâdâ. Mon cè' bân ta' ollè berkat kabâlâ, cè' langsung ngala' tang andi' paro duwâ' è kongko' jâ'. Pas èpa' bân ghulâ, ngabâlâ kadâ' ka engko'. Nah, jadi kamu ngongkos ghulâ. Berapa? Biasa, sekali nyopir 100. Berarti sebulan 3 juta, andi'. Ko' dimma pernah ngorangin bân, andi'? Alako ta' alako, bân, entar ka engko', bân. Noro' ka Sorbhâjâ, noro' ka Madhurâ, ghulâ andi' compo' neng Pakuwon City, Pak. Sorbhâjâ. Tèdung malolo, karna ghulâ èpapak orèng. Andi' ghu, Pak, ngaterraghi, pagghun 100.000. Sangang arè 900, 10 arè 1 juta. Mangkana bân mon ngonjhâng ko' satèya, kan rèdin bân. Iyâ, sè okorèngnga kèya, di. Engko' sakalè kanti. Nah, ini kanti. Bhunten èpapak bisa os ajunan. Mon èpapak berarti bân ngorangin anu jila. Iyâ, kan? Cokop, cuman mapak molaè ghellâ'. Cokop, andi' nèka. Lakèna pottrana panjhennengngan, ghi. Ghi, andi'. Oh, andi' pottrana ajunan. Sè bâdâ neng è Dhemmong, kan, ghi. Èpadhâddhi sopir bân ghulâ abit pon. Bâri' dâri Madhurâ mungkin, capek. Andi' nèka. Èkèbâ ka Tiris. Bâ'na mon dhâddhi sopir kèyaè, jhâ' lo'-malo'lo', èko. Karna mon kèyaè nèka full time, nga' ghulâ nèka molod mangkèn ta' bisa sampèyan ngonjhâng molod ka ghulâ. Karna itu rantepan 2 taon sè tapongkor. Saarè papètto', Pak. Dhâddhi mon 10 arè 70. Sabulân 210. Ghulâ ngoca', "Bân mon ta' mampu kabâlâ, ko' nyarè sopir laèn polè pa'-empa'." Ta' mampu mènabi molod papètto' saarè kèya. Ka'dinto abdhina ngabâssaghi Banyuwangi, Jember, Lumajang, ta' mampu, yâ. Ka Madhurâ. Iyâ, mon ta' mampu, kampaèn, Pak. Padâ yâ engko' songko'. Bân dâ' iyâ ghi. Bâng-tèmbâng bâ'na, Pak, serempetan, tabra'an, bahaya. Engko' ghi bânnya' konjhângan. Bâri' du maghâton duwâ' andi' polana. Dâpa' penyukur serempetan, Pajero motor ghulâ. Jubluk, ponapa ghi? Wah, ka'dinto bâdâ maso', bâ, ta' osa bâta ka engko' la. Urusanna bâ'na sopir, jiyâ. Mon cènjhâ' bâ'na toju' engko' sè nyopir, yâ, èko engko'. Saporana abdhina. La iyâ, dâ' iyâ, patennang. Patennang nyetir kè, patennang. Jiwana engko' rè bânnya' dântè' jhâ' engko'. Satèya konjhângan lagghu' ghi' bâdâ. Enga' apa? Rosakka acara orèng engko' pas ta' dâteng. Mangkana jârèya pèkkèr, malè bân bânnya' ghânjhârânna kèya. Siap ka'dinto. Iyâ, dâ', siap. Mon pas bân arè tompes spion jâ dâ' sakalè, tang dhi' pas dâ' sakalè. Jâ' malolo. Alhamdulillah, Pak. Nèka rèng bâdâ bapa'na, syukur kè bâgulâ du'aaghi terros salamet, yâ. Karna mon sopir kèya arè ka Madâ'man, ka Bali, ka Banyuwangi, ka man-kamman. Dhâddhi, moghâ-moghâ parèng padâ salamet sadhâjâ. Bâ'ân, dhâri parèng dhuli andi' ana', yâ. Dhâri dimma, bâ'ân? Jati Banteng. Di mana Jati Banteng? Terros, ghi. Jauh. Iyâ, moghâ-moghâ tèkajhi. Saka'dinto bisaos dhâri kaulâ. Moghâ-moghâ ponapa sè èsampèyaghi sakonè' dârâjât manfaata, korang lebbi nyo'on sapora. Hadanallahu wa iyyakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.